Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˆ k'awꞈ bon paˇ lonˉ teˇ g'aˇ hk'oˆ te leh hk'aw hk'oˆ teˇ chehˇ leh, kaˇ hk'aw tcuhˇ paˍ awˬ kaˇ tcuhˇ leh yaꞈ nyi miˬ hiˆ ve jaˇ jaˇ law mehˍ. Leh awˬ tcuhˇ pawˍ lonˉ chi awˬ ma mvuhˇ miˬ paˆ awˬ ceˇ te hk'e te leh awˬ ma mvuhˇ miˬ paˆ awˬ miˬ hiˆ hehˇ ve hk'aˬ ma le k'oˆ k'o, suhˍ miˇ ni cuꞈ tehˆ g'a ve ceˇ jaˇ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ ma mvuhˇ miˬ paˆ awˬ yehˬ mvuh ve kaꞈ cuꞈ kaꞈ paiˇ ve maˇ jaˇ law le. Luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ maˇ jaˇ law mehˍ le. Ma mvuhˇ miˬ paˆ awˬ tcuhˇ pawˍ lonˉ ceˇ le chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve hk'e te leh awˬ ma mvuhˇ miˬ paˆ hiˆ a laˇ ve chaw Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ ceˇ le Htaiˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ zuhˆ e law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ jaˇ jaˇ law le. Htaiˇ miˬguiˬ paˆ awˬ cuꞈ k'awˇ miˇ ni cuꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'a caweh jaˇ ve law mehˍ le. Mvuhˇ a hpeu pai meh hawˉ shawˉ hpawˇ le mvuhˇ hpawˇ hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maiˍ kaꞈ ceˇ haiˉ kaꞈ hk'a jawˬ e ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kuˇ htiˆ le Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve awˬ tcuhˇ pawˍ lonˉ kuˇ htiˆ hpawˇ kaꞈ yehˬ lonˉ te chehˇ ve kaꞈ paˆ ce la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ceˇ maiˍ ve law k'o mvuhˇ hku mui a iˉ kaˆ g'uiˬ hk'a kaꞈ le iˉ kaˆ g'uiˬ ba htiˍ a laˇ ve ceˇ miˬ hiˆ a laˇ ve naˉ hk'e hpu ma iˉ kaˆ cawˇ ve hk'e le k'ai ve le. K'o htawˇ chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ jaˇ jaˇ law. Luˬ ve seˆ ve shaw kehˉ g'a hpuˇ maˇ jaˇ ve awˬ ma mvuhˇ miˬ paˆ awˬ ceˇ mehˍ le. Chaw suh ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui sa taˇ awˬ tcuhˇ ceh tawˆ la gehˇ heˍ leh le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ k'oˆ ma le teˇ naˍ riˍ hk'e teˇ yanˇ htaˇ le 10 naˍ riˍ taꞈ te leh awˬ teˇ naˍ riˍ hpaˆ hk'e teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ teˇ hiˆ ve maˇ heˆ law le. Teˇ pawˆ hiˆ k'ai peuˬ heˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ nyiˇ shehˆ pawˆ k'awꞈ hiˆ k'awꞈ a laˇ ve chaw a hk'a caweh jaˇ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ miˬ hiˆ ve jaˇ jaˇ k'oˆ leh hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ ve yehˬ hk'aw aˬ miˍ dehˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ naˇ naˇ kaꞈ k'ai ve ceˇ saiˍ lonˉ hk'aw le shu tzuhˬ kaw iˉ suhˍ g'uiˬ kaw teh hawˇ ve kaꞈ paˍ ce la ve ceˇ le. Hk'e k'o ceˇ maiˍ saiˍ lonˉ hk'aw naˇ tsuhˇ yehˬ awˬ kaꞈ mawˇ kaꞈ g'a hpaw tawˆ la ve ceˇ le. Yehˬ miˬ hiˆ hehˇ jaˇ ve naˉ hk'e te leh ceˇ maiˍ viˉ awˬ le Shangri-La k'oˆ ve โรงแรม mvuh jaˇ ve co awˬ hk'oˆ iˉ kaˆ lawehˇ kuiˬ cawˬ ve le สระว่ายน้ำ miˬ hiˆ a laˇ le iˉ kaˆ g'uiˬ iˉ kaˆ สระน้ำ hk'aw le iˉ kaˆ lawehˇ guiˇ kuiˬ nawˉ po hk'aw oˇ ve hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ piˇ tawˆ la laˇ ve ceˇ le. Chi hk'e kaꞈ aˉ hpehꞈ kaꞈ maw jaˇ oˬ le kawˆ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui miˬ hiˆ ve jaˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o miˬ hiˆ ve chaw maˇ hpehꞈ la heˍ htaˇ tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ma. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi awˬ laˬ maˇ laˬ ve maˇ laˬ heˍ htaˇ kaꞈ le tehˆ nyi tuˬ ve cawˬ ve le awˬ hk'eun kaꞈ daꞈ jaˇ tcuhˉ pui law k'o laˬ k'oˆ k'o laˬ ve le. Awˬ hk'eun daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ le miˬ hiˆ ve chaw tehˆ nyi tuˬ awˬ hk'eun maˇ cawˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le miˬ hiˆ ve chi lehˬ laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ la ve law k'o kaꞈ, luˬ ve seˆ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le mvuhˇ awˬ Phuket hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ Phuket teˇ taw kaꞈ awˇ hpaˆ hk'e hiˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o tsunami hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ kaꞈ le gu hehˇ gu faˍ chehˇ ve naˉ chi beuꞈ law k'o tawˇ pa te leh le tsunami lonˉ chi hk'e ca hpehꞈ ve law k'o chi beuꞈ le maˇ hpehꞈ la heˍ htaˇ ca hpehꞈ la paˇ neˇ htaˇ le hto laˇ tuˬ ve awˬ hk'eun teh ve cawˬ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aw oˇ htaˇ teˇ pawˆ hpehꞈ a leh chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le gu hehˇ gu faˍ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ pawˆ le yaꞈ nyi 28 nyi le shehˆ ha pa maˇ chi ha pa yoˬ mehˍ le. Ma mvuhˇ miˬ paˉ lo miˬ hiˆ hehˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ peuˬ lo le. Hk'e te leh ma mvuhˇ miˬ paˉ hiˆ a laˇ ve chaw Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ma mvuhˇ miˬ le hehˇ paˍ mvuhˇ miˬ le zuhˆ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ law k'o kuˇ htiˆ hk'a gaˬ le yehˬ lonˉ kaꞈ paˆ ce la jaˇ law. Ceˇ maiˍ meh taiˉ teˇ taw law k'o yehˬ kaꞈ paˆ e law le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le. Hk'e k'o chi kaꞈ รายงานล่าสุด naˉ le ngaˬ hui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve le miˬguiˬ hk'oˆ lo miˬ hiˆ ve ma mvuhˇ miˬ paˉ awˬ hiˆ ve suhˍ cuꞈ suhˍ miˇ ni cuꞈ ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ awˇ cuꞈ awˇ taˍ leh awˇ cuꞈ k'awˇ ceˇ mehˍ le. Laiˉ hpawˇ gaˬ la law mehˍ le. Chi teˇ pawˆ hk'a caweh jaˇ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า ceh maˇ k'oˆ le mvuhˇ hku hkehˇ teh ve kaꞈ bvuhˬ a laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ daꞈ hk'a bon le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ miˬ hiˆ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'awꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ g'a ka te laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ.